Proszę Państwa, wzięliśmy diabła normalnie. Pancia w pracy, siedzę z nią i normalnie powiem Wam, że to jest diabeł, taki diabolica mała. Normalnie nie ma chwili spokoju z nią. A czemu chce, Atena, czemu chce, czemu Atena chce to rozwalić? Co? Czemu jesteś diablicą małą? Co? Powiedz mi, co tu chcesz? Boże, ona wszędzie wejdzie, wszędzie. Masakra z nią. Co ona jeszcze nie wymyśli w tym domu? I gdzieś chce się dokopać, co? Woziu jedynym ludzie, mówię wam. Ciężko opanować bestię, ale też jeszcze szczeniaczek, niech się bawi. Ale będzie szkoła ostra. Pozdrawiamy, oglądajcie przygody. Atenelko.